Dünyası'ndayız. İbrahim Bey konuğumuz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Hamdolsun siz. Biz de iyiyiz efendim. Teşekkür ederiz. Ben şimdi burada yeni bitkiler görüyorum. Misler gibi kokan bir kekik var burada. Kokusu harika. Ginkgo var. Ginkgo görüyorum ve alıç görüyorum. Bunlardan bahsedeceğiz herhalde. Evet, inşallah. Nelere iyi geldiğini konuşacağız. İlk olarak şundan bahsedelim mi İbrahim Bey? Solunum yolu hastalıklarından, öksürük, astım, bronşit gibi hastalıklardan. Evet. Neler iyi gelir? Hangi bitkiler şifa kaynağı olur bu rahatsızlıklara? Ne dersiniz? Tabii öksürük, bronşit, astım, bu nefes yolları rahatsızları tedavi edilmezse, kronikleşirse hayat çekilmez hale gelir. Maalesef çok çok kötü olabilir. Bununla ilgili kekik ve sinirli ot. Yani birçok bitki var da kekik ve sinirli ot çok çok etkilidir. Kekiğin bilinen 300 türü var dünyada. Türkiye'de 52 çeşit kekik yetişir. Bunlardan sadece biri tıbbi maksatla kullanılır. Diğerleri kullanılmaz. Tıbbi maksatla kullanılan hakiki kekik Thymus vulgaris Latincesi ve bunun da birçok alt türü var. Türkiye'de yetişen kekik tümol içerir. Tadı güzel, raihalı, özel bir yağ içerir. Kekiğin bunun birleşiminde %1 ila %3,5 arasında eterik yağ var. Eterik yağlar yetiştiği yöreye göre değişik etken madde içerir. Türkiye'deki kekik tümol ağırlıklı. Mesela İspanya'da yetişen kekik karbakol ağırlıklı. Karbakol yani İspanya'da yetişen kekin eterik yağını elde ederseniz siyah bir eterik yağdır ve keskindir. Kullanılması hoş değil. Yani hepsinin ayrı faydası var diyebilir miyiz kekiğin? Türkiye'de yetişen kekik Thymus vulgaris dünyanın en kaliteli kekiği diyebiliriz. Tümol ağırlıklı. Yani yine ülkemizde yetişiyor. En faydalı olan kekik. Evet. Tümol da eterik yağın içerisindeki oranına göre rengi değişir. Kırmızı kekik yağı denir. Eğer ki tümol oranı %50'nin üzerindeyse buzdolabına koyduğunuz zaman böyle jel gibi kırmızı bir renk alır. Güzel bir kokusu, raihası, etkisi mükemmeldir. Kırmızı kekik yağı birinci kalite. Tümol oranı azalırsa rengi beyazımsı olur. Beyaz kekik yağı denir. İkinci kalitedir. Fakat Türkiye'de kekik dediğiniz zaman aktarlarda veya marketlerde size verecekleri kekik nedir? Bilya kekiği veya göve otu veyahut da hiç ilgisi olmayan bitkiler. Hakiki kekiği bunu bulamazsınız. Koklarsanız bunun Mis gibi kokusu kokuyor. Zaten oraya kadar gelmeme gerek yok. Buram buram kekik misler gibi kokuyor çok zaten. hoş bir kokusu var. Dünyanın en kaliteli kekiği ülkemizde yetişmesine rağmen Ama bilmiyoruz zaten. bilinmiyor. Renk renk kekikler var. Daha Türkiye'de açığı var, koyusu var. Bilmiyoruz. beyaz kekik, kara kekik, lila kekik gibi çeşitli türleri var. Artı bunlar kullanılmadığı gibi güve otu, bilya kekiği diye satılıyor. Yanlış yapılıyor. Kekikle ilgili yapılan klinik araştırmalarda öksürük, bronşit gibi rahatsızları olan 7783 hasta üzerinde denenmiş. Ama kekiğin ot olarak değil, ekstraktı. Ekstrakt. Yine her bitkide söylediğimiz gibi Hapı, ekstraktı olacak. damlası, drajesi. 7783. Eğer bunu sadece kekik ekstraktından kullanırsanız etkisi %40, %50. Sinirli ot ekstraktıyla özel bir karışım yaparsanız %60, %70 yükselir. Çuha kökü ekstraktıyla buna ilave ederseniz daha da yavaş yavaş, yani bu formülasyona göre değişir. Etkisi %100'e kadar çıkar. Öksürük, bronşit, astımı tedavi etmek mümkündür. 7783 hasta üzerinde denenmiş. Şimdi bunun içerisinde ne var? Şöyle biz özel bir formül geliştirdik. Kekik forte. Kekik, hakiki kekik ama Thymus vulgaris. 1, 2. Sinirli ot. Sinirli otun da nedir? 260 türü var. Sadece bu sivri yapraklı kekik, sinirli ot. Bunun ekstraktı birinci kalitedir. Bunun da çok çeşidi var. Sadece bunun kullanılması gerekir.
Sinirli otun çok özelliği var. Özelliklerinden biri ayak baş parmağında dolama varsa tazesi veya kurusunu ayak baş parmağına sardığınızda iltihabı alır. Ayak parmaklar arasında pişik oluşur, mantar. Sardığınızda mantarı yok eder. Ama yine bu özel kekikten mi bahsediyoruz? O mu sarılacak? Kekik değil, kekik bu. Yani kekikle sinirli Beraber. ot birlikte kullanılmalı. Birlikte sarılacak. Yok, yarıda ayrı, farklı. Akciğer rahatsızlıklarında öksürük, bronşit. Hani biraz önce söylediniz ya, hani Nezle, ayak parmağında bir iltihap varsa onu hemen müdahale Yok, etmek. sadece sinirli ot orada. Sinirli ot, sadece sinirli ot. Evet. Hemen Fakat- iltihabı alacak. Evet. O da ilginç. Üşütme, grip, nezle, bronşit, öksürük, astım gibi rahatsızlarda sadece kekik değil, sinirli otla birlikte bunun birleşiminde özel bir formül, Yine ada başka çayı, bitkiler de var tabii, herhalde içinde. karabaş otu, ada çayı, papatya, oğul otu, nane, kimyon. 19 çeşit bitki ekstraktından oluşan özel bir formüldür bu. Özel bir formül. Sadece kekik olduğu zaman yeterli olmayabilir. Yeterli olmayabilir. Bununla ilgili birçok klinik araştırması var. Mesela benim küçük oğlum hastalanmış okulda. Bizi aradılar. Dediler ki o oğlunuz çok hastalandı. Üşütmüş. Kışın dondurma yemiş. Çocuk titriyor. Gelin alın çocuğunuzu dediler. Hemen gittim aldım getirdim eve. Böyle bir bardak suya, çay bardağı az. Birkaç damla kekik yağı. Kırmızı kekik yağı damlattım verdim. Birkaç defa 10'ar dakika arayla 5-10 dakika sonra artık iyiyim dedi, bir şeyim yok dedi. Tamam baba dedi. Hemen iyileşti. Tabii. Hemen vücudun ısıtır, rahatlatır, önler üşütme, grip, nezleye karşı mükemmel bir etkisi vardır. Şayet bademcik iltihaplanması varsa, bademcikler şişmişse, iltihaplanmışsa ada çayı ile birlikte kullanmak gerekir. İsterse ceviz kadar olsun bademcikler, ameliyat edilmesi şart dahi olsa. Kışın çok rastlıyoruz zaten bademcik iltihaplanmalarına. Hemen ameliyat deniyor. Ama ameliyatsa gitmeden evvel şifalı bitkilerden faydalanmak gerekir. Evet, ona karşı da çok özel bir formül geliştirdik. Nedir? Ada çayı forte. Elhamdülillah o kadar ürün formüller Formüller, evet. Yani ben de bakıyorum nerede bu ürün formül bulamıyorum. Kapsül. Ada çayı da bademcik iltihaplanmasına karşı çok etkili. Ameliyat olmaya gerek kalmaz. 1-1,5 ay kişi kullandığı zaman hiçbir problem kalmaz. Ameliyata gerek yok. Ben mesela yıllar önce doktora gittim de Gökçek Bey mutlaka ameliyat olmanız gerekir. Çok ilerlemiş. Artık bunun dönüşü yok dedi. Var her şeyin çaresi var dedim. 4 hafta özel bir karışım hazırladım. Bir formülasyon kullandım. Tekrar doktora gittim de şaşırdı. İnanılmaz, ne yaptınız? Her şeyin tedavisi var. Her şeyin tedavisi mümkün. Sadece doğru zamanda, doğru yerde doğru bitkiyi kullanacaksınız. Doğru. Bununla ilgili, kekikle ilgili birçok klinik araştırması. Mesela Pakistan'da yapılan klinik araştırmada tümolun tansiyon düşürücü özellik tespit edilmiştir. Tümol nedir? Kekin ana maddesi. Yani kekik aynı zamanda tansiyonu düşürür. Nasıl düşürüyor? Damarların iç yüzeyinde oluşan kolesterolü önlüyor. Yağlar eritiyor. Karaciğeri temizliyor. Bu şekilde tansiyonu düşürüyor. Temizliyor. Vücudu arıtıyor. Tansiyonu düşürür, sakinleştiriyor yani. Yüksek tansiyonu problemi olan insanlar için de ideal. Yani sadece öksürük değil, tansiyona da çok iyi geliyor. Dengeliyor herhalde. Evet. Klinik araştırmalar var. Bilgi var, belge var. Bilmediğimiz ne kadar faydası var. Evet, Peki. Belki de biz sadece yemeklerde kullanıyoruz. Evet. Ama çok faydası var. Evet, mesela diyelim ki evin havasını değiştirmek istiyorsunuz. Güzel bir hava yaymak istiyorsunuz. Yani evinizi dezenfekte etmek istiyorsunuz. Oturma odasını, yatak odasını, çocuk odasını. Şöyle bir bardak suya, Güzel bir noktaya değiniyorsunuz şimdi. Ne yapalım? Böyle bir su bardağına. evet, bir bardak suya kekik yağı, lavanta yağı, ada çayı yağı, okaliptus yağı, bunların karışımından 4-5 damla damlatıyorsunuz. Bu yavaş yavaş eterik yağlar uçucu yağ. Havaya karışır. Biz onu fark etmeyiz. O
antiviral, antibakteriyel özellikler, antiseptik özelliklere sahip. İçinde bulunmuş olduğumuz odanın havasını değiştirir, temizler, arıtır. Bunu tekrarlayalım mı İbrahim Bey? Sevgili izleyenlerimiz şimdi belki not almak isteyebilirler. Kekik yağı koyacağız, lavanta yağı koyacağız, Adaçayı yağı, adaçayı yağı, okaliptus yağı, okaliptüs yağı koyacağız. evet, karanfil yağı. Bunları karıştırdığı zaman çok güzel bir raihalı hava verir. Mesela diyelim ki öksürük, bronşit yakalandı kişi. Bu özel yağ karışımından enhalasyon yapılırsa küçük çocuklara veya yetişkinlere birkaç damla, fazla değil, damlatılır. Mesela küçük bir tencerede kaynar sıcak su konur. Üzerine birkaç damla damlatılır. Enhallerin yaptığı zaman enhalasyonla nefes yollarını açar. Birkaç dakikada kişiyi rahatlatır. Yani nefes alamayan, nefes almakta zorlanan, öksüren vesaire bu tür hastalar. Mesela bir beyefendi bana geldiğinde 30 yıl sigara kullanmış, öksürüyor, sürekli kuru bir öksürük. Ölüyorum dedi ya, hayatım kaydedildi. Gece başlıyor sabaha kadar, gece yarısı uyanıyor. Kuru öksürük herhalde, Kuru öksürük. kronikleşmiş belki de. 30 yıl sigara, her gün 2-3 paket sigara içir. Sigara, bütün ciğerleri perişan olmuş. Ve problem değildik. Her şeyin tedavisi var. İksir, aloe vera jel artı özel bir çay. Kekik, adaçayı özel bir karışım, formül. Tamam dedi. 15 gün sonra geldi, dedi ki hiçbir şeyim kalmadı. Olsun, yine de kullanın çünkü nefes yollarını, sindirim sistemini güçlendirdikçe, bağışıklık sistemi güçlendikçe problem kalmaz. İleride kolay